Que menos mal ya no existen. Antes los animales daban mucho miedo. Mira, esta es una rana actualmente. Son pequeñas y tal vez tiernas, pero antes existía esta, llamada la gigantesca rana diablo. Tenía el tamaño de un pitbull y podía comer dinosaurios. Imagina encontrar esto en el patio de tu casa. Ahora te presento el helicobrion. Este era de la familia de los tiburones, pero lo más raro de este animal es que sus dientes parecían una sierra, con la cual cortaba sus presas. Una razón más para odiar el mar. Dale like si quieres parte 2.